few students that are already connected. We have a few that are missing. Hopefully the missing students will join us pretty soon, or they will connect to their recorded online class at a later time. We're going to begin our class now, and if you recall, we were working on talking about different foods in English. We were discussing your favorite recipes, and we wanted to use the vocabulary from our current lesson, which is count and non-count nouns and quantifiers. If you remember, in our previous class, we established that there are many non-count nouns, and the non-count nouns can be divided into categories. And then, of course, we also need to be familiar with the containers, okay? For example, maybe you have a sugar, which is a non-count noun, but we need to address what type of container. Maybe the sugar uses a teaspoon, etc. So you have different types of liquids that require bottles and cups, or you have food that come in different packages, or you have sugar or salt or pepper that come in teaspoons, etc. There's different non-count nouns, and those non-count nouns require containers. And these are the different containers: a bottle of, a bowl of, a can of, a cup of, a foot of, a gallon of, a head of, an inch of, a loaf of. All of these we're using in our class. And of course, you have metric conversions. This is another additional comment, okay? And everybody included their pictures. Here we have pictures from Andrea and pictures from Janetsi, where they are describing their favorite recipe. At the end of the class, I said we will finish this topic on Wednesday. What I wanted you to do for homework is describe how to cook your favorite recipe: pancakes, food, etc. Use today's vocabulary. We will review your homework at the beginning of class on Wednesday, which is now. And here we have Yaretsi and her recipe. She likes to cook lemon pie. Very good. She says ingredients: a bottle of lechera, a bottle of carnation, 15 lemons, 3 packages of Maria cookies, and it says blend the milk, churn, and the carnation gradually, including the lemons. When it is well blended in a container, put a layer of cookies and one of the mixture until the container is full. Take to the refrigerator for 2 to 3 hours. Excellent. So this is the lemon pie, which is very good. I love this pie. Libni likes to cook this pie also. She knows how to cook it, and she usually prepares it very often. Emily also decided to teach us how to cook French toast. She said 1 egg, 1 teaspoon of pure vanilla extract, a half a teaspoon of ground cinnamon, a quarter cup of milk, 4 slices of bread. To start making this easy French toast recipe, you will need to beat an egg. It says you will need to beat an egg, and then she put on here vanilla, cinnamon in a shallow dish. Stir in milk. Very good. And then cook bread slices. Dip bread in egg mixture, turning to coat both sides evenly. Okay, excellent. Both sides evenly. So very good, excellent. Cook bread slices lightly greased nonstick griddle or skillet on a medium heat until browned on both sides. Serve with easy spice syrup. The recipe follows if desired. Voila, easy French toast. Very good. Voila, voila quiere decir y aquí está. Voila. Easy spice syrup. Add 1 teaspoon McCormick pure vanilla extract and a quarter
Teaspoon ground cinnamon to 1 cup pancake syrup. Stir well to mix. Serve warm if desired. Okay, very good. Good job. Now we know how to do French toast by Emily. Very good, Emily. And we have Andrea, who included a picture of chilaquiles. And she says that for chilaquiles, the chilaquiles have beans, tortilla chips, onions, cream, cilantro, green or red chili, and chilaquiles have many ingredients of different flavors. Good job. Now we know how to prepare chilaquiles also. Very good. So everybody put a few comments, which is good. And we're going to continue that lesson today. Thank you for participating. Now, if you remember, we were working on using count nouns, non-count nouns, and quantifiers. Count nouns, non-count nouns, and quantifiers. Now, the basic is that we know how to use a or an. Remember, articles. We learned articles in level 1. Level 1, like unit 4. It was nouns, regular nouns, and irregular nouns. And then we talked about articles. Okay, articles are extremely important. You have to use an article when you describe an object in English. You cannot exclude the article. The article is extremely important. Okay, so we discussed that part, a or an or the. There are 2 kinds of nouns. This was probably the most important part of the lesson. Okay, that there are 2 types of nouns, the count nouns and the non-count nouns. So the count nouns are the ones that we can count. We cannot count non-count nouns. Okay, so a pear, an apple, a milk. Milk cannot be counted. You have to say a bottle of milk, a glass of milk. Actually, I have a glass of milk right here. This is a glass of milk. I have a sandwich too with a glass of milk. A quick snack. Milk is a non-count noun. Sandwich is a count noun because you can count 1 sandwich, 2 sandwich, 3 sandwich, 4 sandwich, no problem. Count noun. But milk, you have to say a glass of milk, a liter of milk, a carton of milk, a gallon of milk. You have to quantify the milk, or the water, or the salt. So that is the difference between count nouns and non-count nouns. Remember, A is for the consonant sound, a computer. An is for the vowel sound, an avocado, an apple. Okay, you're using an when you have a consonant sound. Avocado, apple. So an apple, an avocado. Now that's for food, but you also use it for people, like an accountant, an engineer, an architect. Okay, and you must pronounce the n. An avocado, an architect, an engineer. Okay, pronounce the n, an. Okay, very important. Now, remember that there is what's called a definite article. Okay, the is the definite article. We use the when it is clear which person or thing you are talking about. So you're talking about the teacher, and there's 1 teacher in the class. You can say the teacher or the. There's 2 pronunciations that are acceptable. Okay, you can say the teacher, or you can say the teacher. The teacher, the teacher. Both pronunciations are acceptable. Okay, that's very important. Again, you use the or the
when it is clear which person or thing you mean. For example, we ate chicken and rice. The chicken was good, but the rice was bad. So when you use it as a second sentence, then you will need the or the, okay? And that is what's called a definite article. The restaurant is open, the menus are there, the soup is delicious, okay? Now, it doesn't matter if it's plural or singular, it's okay. The restaurant or the restaurants, the menu or the menus, no problem. Singular or plural, okay? And then, of course, we have this last section here, which let's read it one more time. This is important, so we're going to read it one more time. Let's see. We have Andrea, Jaretsi, Anaí, Emily, and Susan. So, Susan, can you do me a favor? Can you please read number 6, the yellow, please? Okay. Use some before plural count noun and noun count nouns in affirmative statement. Use any before plural count noun and noun count nouns in negative statement. We usually use any in yes, no question. We can also use some in yes, no question when we offer something or ask for something. Example, we wrote some invitation. He drank some juice. He didn't mail any invitation. He didn't drink any soda. Yes or no question. Did you buy any milk? Did you buy any bananas? An offer. Would you like some quiz? Use a request. Can I have some more coffee? Excellent. Very good. Thank you. So, some before plural, so like some invitations, okay? Or again, you can use some with count nouns or non-count nouns. So I want, do you want some juice? Do you want some milk? You can say that. Or he drank some juice. He drank some milk. Any liquid. You can say any non-count noun. So some coffee. Would you like some coffee? Or I would like some coffee. Or can I have some milk in my coffee? You can say that, okay? Or affirmative. I want some milk in my coffee. Or negative. I don't want some milk in my coffee. Sorry, correction. Affirmative. I want some milk in my coffee. Negative. I don't want any milk in my coffee. So that is the difference here between some and any, okay? So you will use some in affirmative, and you will use any in the negative. He didn't mail any invitations. He didn't drink any soda. Okay. That's usually what you use, some or any. And if you ask a question, you say any, okay, in the form of a question. For example, let me ask a question to Jaretsi. Jaretsi, did you eat any cereal this week? Did you eat any cereal this week? Jaretsi? Yes, I did. Yes, I did. Correct. When did you have some cereal? When? Today in the morning. Today in the morning. So Jaretsi can say, I had some cereal today in the morning. You see? Did you put any bananas in the cereal, Jaretsi?
did you put any bananas in the cereal? No, I didn't. No, I didn't. Very good. So I mean, I like my cereal with bananas. The sucaritas with bananas. So I like to put some banana in my cereal. And again, it can be one banana, or some bananas, plural. Okay, as long as it's affirmative. Okay, but Yaretsi doesn't put any bananas in her cereal. So negative. Yaretsi doesn't put any banana or bananas, it doesn't matter. Any bananas, Yaretsi doesn't put any bananas in her cereal. Okay, and me, I put some bananas in my cereal. So you see, when it's affirmative, you use some. When it is negative, you use any. Very important. That's very important. Or in the form of a question, you can use usually any. Do you put any bananas? Now, if I make an offer, okay, an offer, technically, you can say some. You could say, would you like some coffee? Would you like some juice? Would you like some milk? Okay, that's because you're making an offer. Only when you're making an offer. If it's a regular question, okay, you say any. Okay, if you're making a request, you can do it also. Okay, can I have some coffee, please? Or would you like some coffee? Would you like some coffee? Is an offer. Te lo estoy ofreciendo. Would you like some coffee? Okay, or would you like some juice? ¿Verdad? Ahora, si yo lo pido, es un request, es una solicitud. Can I have some coffee, please? Ahí sí utilizas el some. Pero si es otra pregunta que no tenga que ver con oferta o con una solicitud, vas a usar el any siempre. Did you buy any coffee? Did you drink any milk? Did you drink any bananas? Y no importa que sea count noun o non count noun. Siempre y cuando sea pregunta, que no sea una oferta o una solicitud, vas a utilizar any. ¿Okay? Esa es la regla en general. ¿Okay? Afirmativo, negativo, tampoco importa. Estamos hablando de la pregunta. Si, mientras que sea pregunta, afirmativa, negativa, count noun, non count noun, no importa. Vas a usar any a solo que sea una oferta o una solicitud. Si es una oferta, de nuevo, puedes ofrecer. Would you like, con would you like some juice? Would you like some help? No tiene que ser algo literal, puede ser ayuda. Would you like some help? Okay. Would you like some advice? Consejo. Would you like some advice? Puede ser cualquier noun, no necesariamente jugo o comida o algo de tomar. Okay. That's very important. Esta parte, pues yo digo que en muchas ocasiones he visto que es casi, esto casi es lo que más confunden las personas que tienen inglés como segundo idioma. Okay. Escucho que usan some or any en los lugares incorrectos, de nuevo. Y dicen, pues que no entiendo, todos lo hacen. Sí, es que todos lo hacen mal, sí es cierto. Pero hay que aprender a hacerlo bien. Okay. La verdad, de nuevo, la regla es, utiliza any en cualquier pregunta. Did you buy any milk? Did you buy any bananas? ¿Verdad? A solo que sea oferta o solicitud. ¿Verdad? Es que una oferta o una solicitud también se hace con preguntas. ¿Verdad? Entonces vas a decir, pero es diferente. Cuando es una oferta dices, would you like some juice? Would you like some bla, bla, bla? ¿Verdad? Y una solicitud, pides permiso. May I or can I have some more coffee? Can I have some milk, please? Or can I have some pancakes? Lo que pidas. Puede ser count noun, non-count noun. This part is probably very important. This part, well, both parts are important. I'm going to include. Let me make a cutout of this. Okay, and include this information here. 1 second. I'm going to put this in your notes for the class notes. Okay.
Now, there is a last section here. Let's see, Susan read the last section. Andrea, oh, can you please read number 7? Number 7, Andrea, please. Use a few for small amounts and many for large amounts with count nouns. Use a little for small amounts and much for large amounts with count nouns. Be careful, much is not usually used in affirmative statements. We usually use a lot of instead. I use a few pianos. I used many grapes. I used a little salt. I didn't use much pepper. I drank a lot of water. Not I drank much water. Excellent, good job. Good reading, Jared, Andrea. So a few with non-count nouns, okay? So if I say, in this class, I have a few students. I have a few students. So because there's usually only 6 students here, maybe 7. So that's good. It's a small class. You have more conversation, a few students. That's good. Now, that's because I can count students, so I can say a few. Now, if I have a little bit of milk in my glass, I can say I have a little milk in my glass. Okay. So because milk is a non-count noun, and students is a count noun. So with students, I can say a few students. With milk, I have to say a little milk. You cannot say a few milk. That's incorrect. You cannot say a little students. That's incorrect. It's a few students, a little milk. Okay, very important. I ate a few peanuts. Peanuts is count. I ate many grapes. Many is great. It's count. A little salt, non-count. Much pepper, non-count. Okay. Remember that you can use a lot for count nouns and non-count nouns. I can say I have a lot of students, and I can say I have a lot of milk. That's okay. You can do that. Okay. But little and a few for count nouns, a little for non-count. Okay. Any questions? Anybody? No questions? All right. This is a little, we talked about this yesterday. You have a few that are count or non-count, but it's not very common. I'm not too worried about this. You probably will not see this very much in English. Okay? This is probably something that's not going to happen. I rarely worry about nouns, count nouns, non-count nouns, and if you do, it doesn't matter. I mean, you can use everything, so it's no problem. Okay, that makes it easier. All right, so let's practice a little bit. Okay, we didn't get to practice yesterday, so we're going to practice today. Read the sentences, and we're going to circle the noun in each sentence. Then we're going to put a check mark whether noun is used as a singular count noun, a plural count noun. Here, pay attention to this part. We want to know if the noun is used as a singular count noun, a plural count noun, or a non-count noun. Singular, plural, non-count. You tell me. Okay, so here, we ate a little chicken, and chicken is the noun, right? It says a little, a little. So a little is for non-count nouns, remember? So here we have a check mark on non-count nouns. All right, that's what we're going to do. So here you need to identify the noun and tell me if it's singular count noun, plural count noun, or non-count noun. Identify the category. Number 2, can you tell me, number 2,
Anaí, please, can you read it first? Read the sentence. Number 2. I need some information. Plural Okay. count So, noun. so we're talking about information, right? And you have some. So what is it? Singular count noun. Can you count information like 1 information, 2 information, 3 information, or no? Plural count noun. Plural count noun. Let's see. You have some information, some. Well, actually, you cannot count information. So if you cannot, non-count, correct. If you cannot count information, because the information is in general. It's in general. It's like education. It's like wisdom. Wisdom significa sabiduría, educación, información. Todos esos son palabras que describen un tema en general, pero no se cuenta. Oh, yo tengo una educación. Oh, yo tengo una sabiduría, ¿verdad que no? O sea, se dice mucha o algo o bastante o poca, pero es en general, no se puede contar. No le puedes poner un 1, un 2, un 3. Entonces vas a poner non-count noun. ¿Ok? Y si se puede contar, pues vas a poner, si se puede contar y es más de 1, vas a poner plural count noun. Si no se puede contar y nomás es 1, digo, si se puede contar y nomás es 1, vas a poner singular count noun. Esa es la idea. Okidoki. A ver, number 3, Susan, please. Y number 4, Ana Carol. There's a menu over there. Is a singular count noun. Correct. We're talking about menu. Y si te fijas viene a, ¿verdad? So se puede contar, pero nomás es 1. So we're going to say menu is a singular count noun. Very good. Excellent. You identify the subject, menu, the object, menu, and then you look at the article that comes before, a menu. That's a singular count noun. Excellent. Very good. Ana Caro, number 4. Primero lee la oración. There aren't many customers as plural. Plural what? Count noun. Correct. Los customers son los clientes. Se pueden contar. Por lo mismo vamos a utilizar many como quantifier. Es uno de los que se usan con count noun, ¿verdad? Y aquí tenemos más de uno. Customers, plural. Es count noun. Si son 2 o más, plural. Okay, very good. Good job, Ana. A ver, Jaretsi, please. Number 5. Tell me what's happening here. Number 5. We ate some bread. Plural count noun. Some bread. Bread. Bread es una categoría de comida en general. Así que, ¿qué piensas? Si cuando es en general, ¿qué es? Non-count noun. Correcto. Recuerdo cuando les dije, cuando les mencioné, un segundo.
Recuerdo cuando lo mencioné, los diferentes tipos de comida que hay, digo, las diferentes categorías de cosas que hay. Se ve que les puse la lista. Y aquí te sirve la lista de lo que les puse en vamos a ver. Aquí les sirve lo que les puse yo aquí en esta lista, ¿verdad? Dice non-count nouns and names of containers. ¿Sí? Queremos identificar cuáles son. Y si te fijas bajo comida, bread. Si usas la palabra bread, pues es un tipo de comida, pero es en general. Bread, cheese, lettuce, broccoli, bla, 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 bla. Todos estos son common non-count nouns. Esta lista les ayuda. ¿Ok? Entonces aquí ustedes ponen non-count noun. ¿Ok? ¿Quién fue? Let's see, right? A ver, Andrea, number 6, please. Andrea, number 6. Un segundito, que me quito usted aquí. Para que no estorbe. We need one more napkin. One more napkin. One more napkin. Le puso un número. Eso te debe de ayudar. Singular count noun. Singular count noun. Porque es uno. ¿Verdad? Si fueran varios, pues dirías plural count. But it is singular. So you're going to say it is singular count noun. That is correct. Very good, Andrea. Okay. A ver, algo similar en el número 7. Me tocó algo similar en el número 7, Miss Anaí. ¿Qué dice la oración primero? There was one server there. Singular count noun. Correct. Singular count noun. De nuevo, porque viene el one. El one, pues ya te está diciendo que es uno, es singular. Y con el simple hecho de que le pudiste asignar un número, quiere decir que se puede contar. Server es el mesero. There was only one server there. Solamente había un mesero allí. Un servidor, básicamente, pero técnicamente en cuestiones de comida se trata de mesero. Okay? Very good. Excellent. Miss Susan, number 8. It's about 6 miles. ¿Cómo se dice millas? Miles. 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 10 y kilometers. Kilometers from here. Es the singular, pero ya no noun. Singular count noun. Digo, pero, no, sorry. No, ahí son plural count noun. Plural, porque es más de uno. ¿Verdad? Pero sí, o sea, es count noun, ¿verdad? Pero es plural, porque aquí dice 6. 6. 6 miles. Técnicamente tenemos, este viene siendo miles y también pues está identificando qué son los miles. 10 kilómetros. Okay, 6 miles, 10 kilómetros, pero en ambos casos son más de 2 o más. Entonces, si son de 2 o más, pues va a ser count noun plural. Correcto. Bueno, a ver, Susan, dame el 9 también, porfis. The coffee is expensive. Es el... Ay, es que... El 3, que era los nombres de arriba. The coffee. Noun count noun. No, correcto. Porque coffee en general es un tipo de comida. Okay. Probablemente, a ver si viene, así si viene en la lista, a ver un segundito. Aquí está la lista, ¿verdad?
Y aquí viene coffee. Es common non-count nouns, coffee. Okay. Milk, coffee, oil, water, soda, así como venía bread. Okay, this is a common non-count noun. And then, so that's going to be a non-count noun. Very good. Y aquí no viene después. Técnicamente de lo que estamos hablando es del café. Nada más que viene un adjetivo. Dice que el café está caro. Y la palabra que viene antes de es the coffee. O sea, está generalizando. The coffee en general es caro. El café es caro. ¿Verdad? Es lo que está diciendo, básicamente. Very good. Excellent. Good job, Susan. Let's see, Mr. Miss Jared, say, please. Un poquito más chiquito para que puedan ver. Jared, ¿qué me dices? Ahí del número 10. ¿Lo puedes ver? Sí. There aren't any roads. Non-count nouns. Rose. Bueno, lo puso Lenny porque es negativo, ¿verdad? Entonces por eso nada más. Pero se pueden contar los panes, los rollos de pan. Rose. Sí. Sí, ¿verdad que sí? Rolls son esos panecitos que como que con el pavo o algo así, ¿verdad? De los que venden en City Club. Bueno, es el único lugar donde los venden. Y sí se pueden contar. Entonces, cuando se pueden contar y son más de uno, ¿cuál vas a seleccionar? Plural count noun. Correcto. Plural count nouns. Ahora, ahí es donde entra la diferencia. Rose está especificando qué tipo de pan. Cuando dice bread, no sabemos qué tipo de pan. O sea, es pan en general. Y por eso no se puede cuantificar. Pero sin embargo, cuando ya dice rolls, entonces ya está especificando. Es como cuando dices dinero. Dinero, no sabemos qué tipo de dinero. Pueden ser pesos, pueden ser dólares, pueden ser centavos, pueden ser, ¿verdad? Cualquier tipo de dinero, ¿verdad? Está hablando en general. Quiere decir que es non-count noun. Pero cuando dice dólares o pesos, entonces ya especificó. Y es lo mismo bread a rolls. ¿Ok? Nada más para que tengamos eso claro. Muy bien. Good job, Jared. Sí. A ver, Andrea, number 11. There isn't any food left. ¿Qué va a hacer? There isn't any food left. Food, así como mencioné ahorita, dinero, comida en general. ¿Qué va a ser? Si está hablando en general, in general, ¿qué va a ser? Non-count noun. Correcto. Non-count noun. Porque es en general. In general, non-count noun. Excellent. Good job. Non-count noun. Very good. Anaí,
¿Qué me dices? Number 12, el último. The people here are very keen. Estamos hablando de Plural. people. Correcto. Plural what? Plural. Con nombre. Excelente. Las personas se pueden contar. Y cuando dices people, estás hablando de gente o sea, de más de uno, porque exactamente se dice person cuando es uno y se dice people, ¿verdad? Cuando es más de uno, cuando hay más de una persona. Entonces, esa es correcto. It's going to be a plural. That's going to be a plural count noun. Very good. Excellent. Good job. So again, el ejercicio sirve porque no solamente te ayuda a identificar de quién está hablando. Chicken, information, menu, customer, bread. Pero, ¿entiendes? Aquí lo que quiero que vean es que si ustedes empiezan a categorizar los nouns en diferentes categorías, ustedes van a entender mejor el inglés, porque ya están cuantificando el objeto, ya están identificándolo más a fondo que otra gente que no habla inglés. El poder identificar, categorizar, contar, no contar, te da una mejor idea de lo que estás escuchando. Es por eso que uno escucha y ya, o sea, entiende mejor, porque ya te aprendes las palabras y hasta las diferentes categorías a las cuales las palabras se usan y sabes cuántas expresiones le puedes agregar, ¿verdad? Como el any, como el some, como el número, ¿verdad? One, ¿verdad? O any, a little, a few. Y eso es lo que te da la ventaja sobre las otras personas, ¿verdad? Cuando puedes categorizar las palabras, vas a tener un vocabulario mucho más amplio, con más detalle. Okay. So, this is very important, very important. Ahora, adicional, eso es algo que puedes utilizar con nouns en el presente, en el pasado, en el futuro, en el progresivo, en el perfecto, en todos los tiempos. Entonces, es muy útil, muy, muy útil. Okay. All right. A ver, vamos a leer la oración, a ver si la entendemos. Y luego, al leer la oración, seleccione la respuesta correcta. ¿Ok? Póngale mucha atención al contexto, porque algunas son confusas y parece que las dos son buenas, pero una es más correcta que la otra. ¿Ok? A ver, vamos a dejar que Susan nos diga el primero y Ana Carol el número 2. Number 1, Susan, please. Ay, la dije toda y estaba en mute. El micrófono. Sorry. You're in a restaurant, you need a napkin, your friend says, and says, be here's napkin, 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 napkin. Mm-hmm. You need a napkin, your friend says. It was, here's the napkin, or here's a napkin. You're in a restaurant, you need a napkin. B, Hmm? letter B, B, the napkin. O sea, nada más hay una en todo el restaurante. you need a napkin. No, here's a napkin. Correcto. No. Es que estamos hablando de Es que si estamos hablando de un objeto que es común, un objeto común, no es el único, ¿verdad? Si estamos hablando del refrigerador, entonces sí, here's the refrigerator.
¿verdad? Pero estamos hablando de cualquier objeto como una servilleta, pues hay muchas servilletas. Nunca dices tú, quiero la servilleta, ¿verdad? Generalmente dices, Ah, ¿me pasas una servilleta, por favor? O sea, cualquiera, no tiene que ser una en particular. Y básicamente es lo mismo en inglés. Si vas a usar cualquiera, vas a decir a napkin, ¿verdad? Pero si es la servilleta, bueno, y sí puede ser que nada más queda una. si nada más queda una en la mesa, pudieras decir the napkin. Pero pues estamos en un restaurante, así que pues, sería raro eso. Okidoki. Entonces, Okay. la respuesta correcta va a ser A, here's a napkin. Here's a napkin. Miss Ana Carol, ¿qué me dice usted el número 2, por favor? You ask about a person job. Someone says he's a lawyer. Mm-hmm, mm-hmm. You ask about a person's job, someone says he's what? He's a lawyer. Muy bien, excelente. A lawyer, porque no va a ser el abogado, el único de los abogados, ¿verdad? Hay más de uno, ¿verdad? Cuando alguien te pregunta, ¿qué hace él? Oh, es abogado. Es un abogado, ¿verdad? No vas a decir, oh, es el abogado. ¿Okay? Sí puedes decir él, si estamos hablando como de el presidente, ¿verdad? Solamente hay un presidente de la República Mexicana. Oh, él es el presidente. Ahí sí dirías the president. Pero abogado, hay muchos. Es decir, he's a lawyer. He's a lawyer. Lawyer. Okay. Muy bien. Number 3. Good job, Anna. Number 3, Jaretti, please. Number 4, Andrea. It's your children's 10th birthday. You ask her what she wants for her party. She says, please bake a cake. Correct. Please bake a cake. Please bake a cake. Lo que quiere es un pastel. Yeah, si le preguntas, ¿qué quiere para su fiesta? She wants a cake. A cake. No tiene que ser the cake, ¿verdad? No. Hay muchos pasteles, así que ella quiere uno. Please bake a cake. Excellent. Good job, Jared. Andrea, number 4. please bake a cake. And That was number 3. you're at, Number 4. you're at a restaurant. You say, you, s- you say, please pass some sauce. Entonces tú, cuando estás en un restaurante, dices, pásame unas salas. Sal, y la sal la dices en plural. O pásame la sal. The salt. Dice, correcto. Es que ese tipo de objetos se identifican fácilmente. Hay ciertos objetos, no tienen que ser caros, ni ¿verdad? Ni el objeto principal de algún lugar. Simplemente en cada lugar existe, aquí está la sal, aquí está la pimienta, ¿verdad? Aquí vas a encontrar el baño, si nada más hay uno, ¿verdad? En esos casos sí puedes usar the. Here is the bathroom. This is the salt, this is the pepper. Okay. Ahora, si ordena algo, que hay mucho de eso, que hay más de uno, entonces vas a decir, oh, ok, vas a decir a napkin, por ejemplo. Oh, can I have a napkin? Quiero una servilleta. Can I have a napkin, please? ¿Verdad? Pero cuando quiero la sal, can I have the salt? Ok, no se dice a salt, o some salt, o a few salts, ¿no? Porque no se puede contar. Bueno, y esa es otra cosa, no se pueden contar. Así que generalmente
hazlo singular, these are. Okay, any questions? Piece of cake, muy fácil. Good job. Muy bien, todos hicieron muy bien. Ya se pone, bueno, yo pienso que con esto ya tienen una buena idea de lo que viene siendo count noun, singular count noun, plural count noun y lo que es non-count noun. Okay? Y ahora vimos algo diferente, a generic, a definite article, lo que es the. Ahora, hablando de eso, si estamos en un restaurante, vas a pedir a o an o the en esta conversación. Okay, persona A platicando con persona B, ¿verdad? Here it says, where's the party? At Rectangle Restaurant. Okay. Y ahora queremos ver si van a venir los Garcías. ¿Cómo vas a decir Anaí? Are bla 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 coming? Vas a usar una de estas tres palabras. Are the Garcias coming? Yes, they are. Correct. Are the Garcías coming? Muy bien. Excelente. Good job. Susan, ¿qué me dices number 3? Yes, He's the chef, right? Yes, his wife is the chef. and his wife. His wife is a chef. Chef. Ya cuando dices tú, es también. Entonces, si le agregas tú, ya cambiaste. Es como decir, no, él es el chef, pero su esposa también es un chef. ¿Ok? Ahí en el momento que le agregó to, viene siendo también. Generalmente nomás hay un chef. Bueno, técnicamente es el chef del restaurante. Pero he's the chef, right? Yes, he is. But his wife is a chef too. Pero su esposa también es chef. A chef too. Excellent. Yeah, no be two. I must play as a chef. As a chef. Very good. Excellent. No problem. Ana Carol, ¿qué me dices? Number 5. I hope. I hope they like food at rectangles. Food, o sea, food es en general y especifica definitivo, como el maestro, la comida, ¿no? I hope they like the food. I hope they like the food at rectangles. I hope they like the food at rectangles. The food. Okay, la comida at rectangles. Rectangles es el nombre del restaurante. Very good. Excellent. Jared, ¿sí? ¿Qué me dices del número 6 y 7? I'm sure they will like the atmosphere and the Very good. Pienso que oí que dijiste the ahí al último. I'm sure they'll like the atmosphere and the service. Where do they work? ¿Qué me dices, Anaí? She works. Cualquier restaurante, no es alguno específico. ¿Cómo se dice? He works at Spanish restaurant and he works. No veo lo demás. And he works at a Perfume one. Correct.
a Spanish restaurant and a Peruvian one. Trabaja en un restaurante español y también trabaja en un restaurante peruano. Peruvian se dice. Very good. Excellent. A ver, Susan, lo terminas por favor. Where are the restaurants? Where the restaurant? The Spanish restaurant is downtown Manhattan. The Peruvian restaurant is on a Queen Boulevard in Rego Park in New York. Excellent, very good. Muy buena pronunciación de las ciudades. Very good. Downtown Manhattan and Rego Park in New York. So, the Spanish restaurant, the Peruvian restaurant, como ya se había mencionado previamente, que trabajaban en un restaurante, pues ya cuando hablas del restaurante, ¿verdad? En cualquier restaurante, she worked at a Spanish restaurant and he works at a Peruvian restaurant. The Spanish restaurant. Ahora sí, en la segunda oración puedes usar the, porque seguimos con la misma conversación. The Peruvian restaurant. ¿Ok? Entonces, esa es la idea. Que pues ya la segunda o tercera oración, ¿verdad? Queremos utilizar el the, porque ya especificamos en la primera oración que había un restaurante. Entonces, si había uno, ok, vamos a escribir este. Y vas a decir the, bla, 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 es igual. ¿Verdad? ¿Se acuerdan cuando tuvimos esta clase en el pasado, verdad? Cuando se utiliza they. Les dije, bueno, nada más acuérdense del cuento, ¿verdad? Cuando te dicen, no, había un granjero. El granjero, bla, bla, bla. ¿Verdad? Entonces, el primera, dices, once upon a time there was a farmer. A farmer. Y luego ya después dices, oh, the farmer, bla, bla, bla. Entonces, la segunda oración usas they, porque ya estableciste que había uno. Entonces, ya si seguimos hablando del mismo, el granjero, farmer, the farmer, bla, bla, bla. Y es lo mismo aquí. Estableció que ella trabaja en un tal y tal restaurante, él en otro, y luego ambos, pues ya es they. Okay, any questions, anybody? No questions. Okay, very good. Now, we're going to skip. I think you practice enough here. What we're going to do is I'm going to skip. A ver, no, esto ya lo practicamos bien. El some y el any, ¿ok? Vamos a ver, asegurarnos que estamos utilizando bien el some y el any. El some es afirmativo, any es negativo. No se acuérdense de eso. ¿Ok? El any también puede ir en una pregunta. El some también se puede incluir en una pregunta si es una oferta o si es una solicitud. Así que acuérdense de eso también. Okay. Now, we start by reading. A ver, lee la primera parte, Ana Carol, please. ¿Qué dice aquí el hombre? Lee la primera y segunda oración, please, Ana Carol. Certainly. Desde la primera y la segunda. Oh. También le está. Bring some more bread, please. Certainly. Can you go anything else? Bien, el hombre pregunta, ¿me pudiera traer, could you bring some bread, please? ¿Me pudiera traer un poco de pan, por favor? ¿O algo de pan más, por favor? Certainly, ciertamente, claro. Here you go, aquí está. Anything else? ¿Algo más? ¿Qué va a pedir, Ana Carol? ¿Cómo se dice que quieres agua? Utilizando, tienes que usar some o any. ¿Cuál de los dos es el que queda? Afirmativo. ¿Qué vas a usar? ¿Some o any?
Any. Any, correcto. No. Está contestando en afirmativo, así que solo cuando es negativo usas el any. Entonces, ¿qué vas a usar? Some. Some water, please. With ice. Te pregunta, here you go, ¿algo más? Agua, por favor. Con hielo. Si es afirmativo, puedes usar some. Si fuera negativo, dirías, I don't want any water. Negativo, I don't want any water. Pero como es afirmativo, vamos a decir some water, please. Muy bien. Y luego, Charetsi, número 3, ¿qué dice? Would you like any water too? Would you like any water? Pero es una oferta. Si es una oferta, el any se usa en cualquier pregunta, a solo que sea una oferta. Si es una oferta, ¿cuál usas? Some water. Would you like some water? Would you like some coffee? Would you like some... cuando es oferta, tienes que usar el some. Okay. Good job. Y Andrea, ¿qué vas a hacer en el 4? Dice, no thanks. Es negativo. Nothing. I don't feel like having any water. I know about a glass of Ginger ale. Ginger ale es como Topo Chico. Agua de Topo Chico. Pero es otra marca. No hay Topo, bueno, sí hay Topo Chico, pero Ginger ale es otra marca. Pero es como agua mineral. Entonces, no thanks. I don't like, como es negativo, I don't feel like having any water. Y luego dicen, maybe, how about a glass of ginger ale? ¿Qué tal un vaso de ginger ale? ¿Qué le llaman ginger ale. Okay, es agua mineral, técnicamente, pero es otra marca. Y el mesero dice, sure, claro. Ok. Excelente. Ok, un segundito, porque no encuentro mi mouse, aquí no sale. Ok. Entonces, ¿qué vas a hacer en el número 5, Anaí? As a goal, we have some more better, of course. Some, also could we have some, correcto. Es una solicitud. Could we have some butter? Of course. A ver, termínala por favor, Susan. Do you have any fish dishes? I don't eat meat and I don't see some fish on the menu. And I don't see any fish on the menu. Negativo. Okay. Okay. Continúa. I'm sorry we don't have fish, but we have any delicious vegetarian dishes. No, but Afirmativo. we have some Right. delicious. Some delicious vegetarian dishes. I'm sorry we don't have fish. De nuevo, es porque es afirmativo. Si es afirmativo, automáticamente viene siendo some. No puedes utilizar el any. El any solo es para el negativo. Entonces, por eso, y en forma de pregunta, que no sea oferta o solicitud,
Entonces, la primera, do you have any fish dishes? Es una pregunta regular. Usas any. I don't eat meat. I don't see any fish on the menu. Don't see, pues es negativo. ¿No? Usa el don't see, ¿verdad? Y luego, any fish on the menu. Bueno, y luego, afirmativo, regular, o sea, va a ser some delicious vegetarian dish. Any questions? No questions, anybody? Muy bien, muy bien. La verdad es que, a ver, se me está acabando el tiempo, ya me faltan 10 minutos, oh my God. No, definitivamente no voy a acabar lo que quiero hacer. Bueno, vamos a hacer unas 2 de estas, porque no quería irme al audio, pero definitivamente no vamos a llegar al audio a tiempo hoy. El many y el much se utilizan cuando es count noun y non-count noun. Aquí lo único que tienes que preguntarte es si se puede contar o no se puede contar. Si se puede contar, vas a usar many. Si no se puede contar, vas a usar much, ¿verdad? Por ejemplo, primero ya está hecho. Dice, Boston's South End has many good restaurants. Los restaurantes se pueden contar. Many. ¿Ok? Ahora, ¿qué vas a hacer en el número 2, Ana Carol? You can film much delicious. ¿Se pueden contar los platillos? Dishes. Many. Correcto. Si se pueden contar, vas a usar many. Okay. Si no se pueden contar los platillos, pues entonces vas a usar much. Como much time, much money. Eso es en general, no se cuentan. Pero si son non-count nouns, much. Pero si es count noun, como dishes sí se puede contar. Así que vas a decir many. We have many delicious dishes. Many delicious dishes. Es lo que vas a decir. Okay. Any questions? All right. Vamos a ver. Yo tengo que pasar unos cuantitos más. ¿Cómo estamos? No sé por qué me está fallando mi mouse. No detecto. Vamos a ver. No detecta mi mouse. A lo mejor ya se le está acabando la pila. Ok. Number 3. Vamos a dejar que cada quien haga uno. Yaretsi. El 4, Andrea. Y el 5, Anaí. There isn't many parking on Saturday night, so it's better to use public transportation. Parking es estacionamiento en general. Es non-count noun. ¿Cuál debes usar? El many es para el count nouns y el much es para el non-count noun. There isn't much parking. Porque es parking en general. No hay mucho estacionamiento. Parking. Si dijera parking spots, o sea, espacios, parking spot, esos sí se pueden contar. Pero parking en general es non-count noun. Okay. Number 4. De nuevo, vamos a usar much o many, uno de los dos. Andrea, número 4. Don't have much time. If you don't have much time, try falafel. The service is fast and the food is tasty. Right, much time, porque de nuevo es time en general
No es minutos, no es horas. Much time. Very good. Y Anaí, ¿qué me dices del 5? If you don't have many money, try the bakery coffee. There are much delicious choices and reasonable prices. Bueno, money es en general, así que es non-count noun. Porque no dice dólares o pesos, es nomás dinero general. Así que, ¿qué se usa cuando es non-count noun? Much. Correcto. We don't have much money. Try the bakery. Ahora, las opciones sí se pueden contar. Pero si se puede contar, ¿qué otra palabra puedes usar? Aparte de much. Many. Correcto. Es al revés. No problem. Practice, practice, practice. A ver, Susan, para terminar, please. Many of the best restaurants are on Tremont Street. Much people call the street restaurant row. Bueno, es gente. Many. Many, correct. Many, porque restaurant se puede contar. Y many de nuevo. Porque la gente también se puede contar. Okay. Se puede contar. Ambos se puede contar. Many of the best restaurants are on Tremont Street. Many people call that street restaurant road. Muy bien, muy bien. Preguntas. Bueno, vamos a dejarlo aquí. Este tema tenía buena práctica. Es que es necesaria la práctica de este tema. Es un poquito, como que hay muchas reglas que aplica o no aplica, ¿verdad? Y sí requiere, para poderlo internalizar bien, tenemos que practicarlo juntos y explicar por qué no, cometer esos errores que estamos cometiendo. Está muy bien. Esa es la idea. Entre más errores cometemos, quiere decir que más estamos aprendiendo. Ok, continuaremos con un poquito más de práctica, un poquito de listening practice el viernes y finalizaremos este tema en aquel entonces, ¿ok? El viernes a la misma hora. Por ahora ya terminamos la clase de hoy. Thank you very much, everybody. Have a wonderful day. I will see you on Friday at the same time. Bye-bye, everybody. Thank you for joining us. Bye, teacher. Thank you. Bye. Have a great day. Have a great night. Bye-bye. Thank you.